Aro rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona. Indakemina da·alde ian success ong·a mo, namen success ong·a, house aro ending on·gipani success ong·a ne. Na·song anga second-naba success ong·ata aro first-onaba success ong·ata ne, da·alde ne. Na·song anga second round-na baitako on·atachim, 1 aro 3-ko na·songna second round-nasa men ong·e kal·bo ine mangata ne. YouTube-o indake name agangata, dakemina na·songna first round-o ending on·a, ending na·songna anga baitako ra·kal on·achim anga, 5 aro 0, iako na·songna anga men ong·e ending ra·kal on·a ne. Unonin da·alde ending-an direct 50 kal·aia mo, 50 kal·aia. Indakemina inoni kal·dimsangaia mo, indimina second-chibon gittam ending kal·kua ne. FC-soba ra·gipa donggenchim ong·ode success ong·aia. Na·song house ending-ko FC ra·na sikgenchim ong·ode knalangna chat ka·bo, knalanga na·songna, first-chiba na·song house ending ra·na nanggen, second-chiba house ending ra·na nanggen ne, unode na·song jokjawa ne. Na·song jokjawa, knal ong·bangna chat ka·bo, anga knalde na·songna rake aganatenga, da·oan mo. Na·song knalde angna personal chat ka·bo, anga da·alde na·songna YouTube-o aganta personal chat ka·na beniming mo. Uan da·alde success-ba ong·aia, dakemina da·alde na·songna aganatchikenga. Knalde anga na·songna WhatsApp-o personal contact ka·giparangna anga on·gnok ne, na·song chat ka·aibo. Komibeba na·song 10 bajirangni na·song 10:30-oni na·song angna chat ka·aibo ne, unosa anga na·songna reply ka·gen. Mainanoba uno 12 bajirangode anga code update ong·a mo, unode anga na·songna anga ua code baksa tarigen, dakemina anga na·songna aganatenga, knalde success ong·aigen ne. Success ong·aigen, contact ka·bo, WhatsApp chat ka·bo mo, anga aming golpona gita ne, WhatsApp chat ka·bo. Indakemina knalde na·songna anga success ong·ataigen ne. Indakemina na·songba ia YouTube-oba na·song kal·aibo, YouTube-onikoba na·song kal·aibo success ong·aigen. Na·simangni idea-osa pangchakaigen, na·song tarie kal·aosa pangchakaigen success ong·aigen ne, ianoniba ne. Indakemina bang·e bel·beljawa, anga video-ko da·o maina tariengana na·song ma·sigen, angni status donarangko nikenggen, anga da·alde bang·gija Songsakchi re·angemina, bang·gija, soroko mo, sorok pisto bang·gija anga accident ong·anirangko man·emina, bang·gija matako anga knalpring biji titi su·nanimina re·anggen. Aro salgimikan anga somai man·janaba donga, ingipaosa anga pringo somai man·jawa, ingipakosa anga da·o ia attamo walo na·songna video tariatenga ne. Indakemina da·oan nisoemina na·songni idea baksa nigrikeming na·song tarie nibo, kal·bo, kamaibo mo. Na·song success ong·aigen, na·song kal·aibo ne. First-ona na·song iako kal·na nanggen, house aro ending ne. Na·songna anga house aro ending on·atenga ne, ade ne, house aro ending. Na·song samo kal·na sikode kal·bo, kal·jaode kal·ja, na·songni sikasa ne. Na·songko draengaba ong·jaenga, na·songni namnikaosa kal·aibo ne, namnikaosa pangchakemina kal·bo. Na·songni idea baksa donchapesa ne. Da·ode baitako on·gen na·songna 5-kon on·platgen, 5, 7 aro iade 7 ne. 5, 7 aro ia 3 ne. Ia 3. Da·ode iako na·song house aro ending donemina kal·bo ne. House aro ending doneming kal·bo. Ia minggittamko na·song house aro ending done kal·bo ne. Indakemina iasan ong·aigen da·alni video de, na·simang namnikgenchim ong·ode ianoniko na·song choose ka·emina kal·ataibo. Na·songni namnika gita mo, na·songni namnika gita na·song donemina kal·ataibo ne. Na·song badiako namnika, maidake namnika mo, tariemina doneming kal·ataibo. Indakemina anga mingsa on·atgen, na·songniko tarie kal·e nibo mo, na·songniko tarie kal·e nibo, indiba anga ianiko minggittam on·atgen ne. De, ia minggittamko na·song bang·a bang·gijani ra·e nibo ne. Mende na·song ia angni guti on·gipakode bang·e kal·panabe ne. Iade angni maibasa mo. Iako na·song bang·e kal·nabe, da·alde na·songna ia gutikode bang·e kal·nabe, na·songsa an·tangtang taritapemina kal·bo ne. An·tangtang taritapemina kal·bo, baitako on·atachim na·songna anga, 97, aro ia 95, 93 mo, ia 93-ko on·atenga ne. Indakeming da·o na·songna aganatgen anga. Ia minggittam nambarkode na·song bang·e hit ka·nabe ne. Ia dangni bangbang dakatana mangmangsa na·songna house aro ending-ni pal gitasa iako on·atenga ia minggittamko ne. Indimangba na·song maidake kal·na nanggen. Ia minggittam baksasa na·song mo da·mene. Ia minggittam baksasa na·song tariemina kal·bo ne. Ia minggittam baksasa na·song tariemina kal·bo. Indakemina knalde anga na·songna success ong·ataigen, na·song personal contact ka·bo ne. Personal contact ka·bo, na·song success ong·jawanachiba ong·ja, success ong·aigen ne. By chance na·songna anga first-ano success ong·jaha na·song kena nangjawane. Anga second-anchi na·songna 100% ong·e success ong·ataigen. Da·alba success ong·aia. Jringnan angni na·songna solve ka·e on·a, na·songna anga personal on·engabo, personal-ba ong·bo, YouTube-oba ong·bo, angni agana na·songna second-chi re·bajanode tol·engasane. Re·baja second-chi re·bajanode tol·engasa, second-chi success ong·jringaengane. Sal·gittam success ong·aenga second round-chine. Absent-an dongjengane, iantibane. Iantiba da·al Mongolbar ong·jok, Mongolbarba mijalba second-chi kal·a, da·alde first, second success ong·aiane. House aro ending. Uni gimin na·song saoba FC house ending, house aro ending kal·na sikenchim ong·ode FC. Na·song WhatsApp chat ka·bo, anga WhatsApp-o na·songna second week-o ra·nanga, first week-o ra·nanga, kal·e forecast na·songna anga tarie on·atgenne. Indakemina ia salon ong·aigen, anga bang·a bebeljo na·song an·tangtangan making ka·emina, ia baksa, ia minggittam baksa na·song making ka·emina, tariemina, kal·ataibojok. De, ia san da·alni video-de na·simang sakantikon mitela.